Kajinna setlei jahin, eipui din nang kangai jinge. Kajinna setlei jahin, nitin in nang kangai jinge. Nang jenga kalung kinem, nang jenga kalha kingai, nang jenga katha kisong, nang jenga kalha kilhe. Nang louvin setlei jahin, kahinkho kamang ngam poi. Tabang phat pha, phat pha iti uva. Pa Pathen, aji in. Amasan Pathen thangvahna kahin pe in. Insung mite phat ahung kihon le. Tuna Pathen in nikho pha eipeuvin. Tuni hi eiho chonna khanna neite hi custom cultural hi khu mang hiuvin, jui hiuvin. Jen tuna hi insung mite phat ahung khan le. Insunga dingin, tuni nikho, asei ni ling nikho, ahilou kha jong le, ngaithem utin. Tuna hi, insung maicham, chate a kona insung maicham ahi. Hijeh a chu pendol in, ngai keima hi, keiho insung chu vangset le pasal thum kahiuvin, numei ni ahi. Tuna dinga hi kei hi kisei thei le, kisei mo le, damcheng lha lou le, chate dinga lhing lou ahi. Pendol a mi upa kati chu atamjon, het diu katahsan jong le. Koi tabang khat chu helou, um diu a chu kaphon diu ahi. Hijeh hin, kasei bangin thil khat kibol teng le, pute ahilou le, nite toh hi athupi in, aloupi in. Hijeh hin tuni jong, chate ho jal a kipana maicham ahi. Tabang maicham a hi, inei man a sana dangka choh thei lou, Pathen thilpeh akichan nikho ahi. Hijeh a kipa nikho a chu, eikipapi ding ahilou le, ichunga hamphatna vangphatna eipe ding chu, alangkhat in, kholang dol a lamkai chun, lang chu nan te jong le, tahlang dol a, pi le pu jong hi, kingai chei ahi. Hichun langa, Jorin jong, Pu Soisei ama, Seitan. Ama chu langa um, anai pen a um ahi a chu, ama hung pang ahi. Hijeh hin aman jong, tabanga, tute chunga kipa thu asei jeh in, ama chunga jong, ama jal in Pathen thangvahna kahin pe kit in. Chuteng le, chate ho dinga, apu pa jong, kipah tah a, ahoulim a, tute ho, phattheina ho, vangphatna ho, asei a, kipa thu asei jeh in jong, achate ho, apu pa chunga kipa thu vel kahin sei kit in. Chuteng le, tuni a, Rai Kholmun khosunga, Vat langa lamkai pu chairman pu, en lang te laman, atoh khompi, loi gu, chuteng le, Houbung langa lamkai chen, chuteng le tuna khosung mi ho jouse, chuteng le tuna hilai mi sunga phachai panpiu ho jouse chunga jong Pakai manin kipa thu kahin seidoh nom kit in. Hichun kasei bangin, tunin chate ho jal a kipana maicham, Pathen in damna eipeh kit uva, peh kit uva, tuna maicham sem sanga hi, tuni hi leilam dol a tahsa dinga lekha langa som pasitna nikho ahi. Ti hi beh dinga le, tulai in lekha sim hi atamjo hi som ajo dan aum. Hijongle atamjo sei le som hi lekha sim kipat dan a seilou in, chujongle som lang chu Pathen jal a chate hon abonchauva achainau chu ipi ham tile, Pathen in damna apeh jal uve ti lang chu ahi. Hihen tunin ahung kikhom jousen chate ho a dinga Pathen henga maicham asempeh nau chunga hin, tuni kho hi service ahipon, alekha simna a kona toh khat ahiloule lekha simna a kona khon khat kichaina tabang ahi. Tunin ahung kikhom ho jousen Pathen henga vangthum kona nei kit lehen, tuna sanga phat khat teng le amahon le insunga service anei uva, tuni kho sanga sung mi, houbung mi bonchauva kipa thu isei thei kit diu pa hi, tunin ahung kikhom ho jousen Pakai henga maicham sem tina taona mang lehen, Pathen in itaona sangin tin, tuna sanga kin loupi tah khat imu thei diu ahi ti hi kahin seidoh nom kit in. Hichun program in lampi Pakai henga lhung in, ama henga kingai in, aman abolpeh nante ati bangin, tunin exam pasitna chunga konin Pathen in damna eipeh uva, service ho jong mu thei diu chu Pathen khut a um ahi. Hichun chate hon jong hitabang lekha simna uva kona tuna kipa nikho iman bang uva, nangho jal a sung mi ho, chuteng le houbung miten Pakai maicham loupi tah sem kit diu pa hi nahon tomnga neitah a lekha isim uva, tomnga neitah a nikho naman le Pathen in eipeh kit diu ti hi achaina keiya vahchoi ding tin. Min kan kasei bangin, dinlou ding lou na kadei hin, kasei Pathen pon jongle, kasei lou kham chate ho a ding hen lang tun a kikhom mipi ho jongle, kasei lou kham ho Pathen in athu phat diu hen lang, keima houlimna chun tante. Pathen lungset kichang mama, tunin chate, khosung mite ho, chate jal a kimsel a ngailutna neitah a, lai keiho insung kangaichat bang tah uva nahung lhai jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kaga sei e. Tin le lamkai ho, in khosung hanso, lang pute, lang lam lam a ho, ngailutna neitah a, hitabang phat loupi tah, phat mantam tah u, nikho mantam tah u, nahung peh jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kaga sei kit in, ateng le lhacha ho jong hi agenthei lheh in ding u hi. Nungta a pat na hin, genthei tah a natoh jong hi keiho insung ngailutna jal a bol u hi, amaho chunga kipa thu kaga sei e. Tunia chate jal a taona maicham, lolhinna maicham kaga ngaito a. Kachate hin ahet talou ding vang le. Apa hi api le pu ana khoukhah a, taona ana khoukhah a, hitin tunin kachate ho hi mi chan chan ahin thah, kamu ding Pathen kathangvah e. Tuni hi kanu le kapa hi kateh teni hi. son set sei ta. Taona hat ta lo. Insung maicham hi kei thengsel a sei dingin, Pathen ho insunga hung sei len kai. Amaho insunga ka chen hin, ka te teni hi lhagao mi hin, khumang ahi lhon di hin. Ka tepi jong hi lhagao mi ahi pon. Ahivangin ka tepu lhagao mi ahi pon. Hiti chun tahsa le lhagao le chun. Eina pui hoi hoi lhon in. Ka nu toh keini chu. Ka tepi toh keini chu. Thengsel a sei le tao ye thum ni jong kihe lou. Insung maicham sem ni jong kihe lou. Chate khoukhah dan jong kihe lou. Ahivangin ka tepu chun lhagao a ana hat dan chu. Achate ho hi alunghan jong le aphoh di poi. Ka tepu phat dan. Ahilou ka tepi phat dan. Ka ga ve. Koi u ni. Ama hi ni hi aphat lhon dan dan chu. Niseh hin achate dingin apa vin ka tepu deh deh hi. Amin cheh a apha. Achate jong hi pasal thum le numei. Amin cheh a apha. Amin cheh a akou a, amin cheh a Pathen phatthei boh chan le apha. Tuni hin atute ho, tuni a alolhinna hi um ta ve hen lang, akipa di dan a hi. Boi va lou va, akhut abeh abeh. Vana konin akhut beng, ti ka tahsan. Kapa hin khu te te, hin acha angailu cheh in, tu le cha angailu cheh in ahom tho cheh in, ka tepi le ka tepu, tu le cha angailu ahom tho i dan la. Ka ga de na, ka ga de. Ka tepu deh deh hi achangseh nei. Khankhodol a chu sei le, pianpi numei khat bou na nei. Ama chu la mi inchen ahi talou hi, tu le cha jong angailu mama jeng in ka tepu in. Numei se ho cha jong angailu mama in. Pasal ho cha chu ahile. Ka insunga um den. Numei ho cha ka ngailu, numei ho cha ngailu dehset. Ka tepu hin ko ka ga ve. Tu ga hin tehse ka hilou vang. Tehse ho sei le, ka nupi cheh cheh le, ka tepu in eihouna le. Athilbol hi ka geldoh cheh cheh in, tuni in ka chate ho. Taona maicham sem hi. Ka geldoh khat chu. Pi le pute ho hi chu mi hoi ahipoi, ana ti. Ama hin, ama pute jong kana holdoh jou tapoi. Aumlou ni jong chun apute hi ka holdoh jou lou phat hin. Apute kahi ve ti. Te khat hi Kaithel mana um ka neo te. Amau chu ka mat tho. Ka tepu hin, achate jong ka pu, apute jong ka he tapoi. Ka tepi jal in tuni, ka tepi taona jal in tute ho, chate ho, tuni. Lai insunga. Ka teni taona jal in. Pathen in, nu le pa eipen in, keiho jong ka kicheng uvin amani jal in. Ka chate ho jong mi sangin phai hih hen lang, lhagao in hat hih hen lang, ching hih jong leu. Pathen in, api le apu taona jal a. Khamna thei a lop jong umlou, so, ai, ka ga ve la, ka teni taona jal a, hiti hi ka he, amani. Thi lhon ta jong le, achung hun kipa thu ka ga sei e. Ka tepi le ka tepu hin ko ka ga ve a. Khankho lui jong tamtah ka geldoh e. Khankho thah jong tamtah ka geldoh e. Ka tepu hin angailu hin, anupa te angai, apute angai. Tuni hin ka ga ve a hin, ka chate ho hin apute hi, apun, apute angailut le, ahilou le. Anupa te angailut dan ho hi, ka ga ve na ahile. Apun angailut bang bang le, apute angailut lou na dem, anupa te angailut lou na dem, ti ka ve. Ka chate ho hi sim lai, lai, them jil lai ahi din. Athem jilna uva jong hi phattheiboh ding chu pute ahi. Tunin pu jong ahung houlim in, na pu jong ahung houlim in. Pathen jal in phatthei. Pathen in phatthei ama jal in ei phattheiboh nau ka Pathen in phattheiboh ka ti ka kinem e. Tunin lhang langa i puteu chu kei jong hi ka ki-oimo, ka ki-oimo, ka hung ka phun. Lhang langa i puteu jong chu, na pute jong chu. Ka sei vangin, thumun chu ka thu chu ka hetchet lou. Dinmun di chu ka het lou chu. Hi ding chet chu ka sei thei tapon, ti na pali na ka sei, tuni hin hung thei tapon. Ti jong le, lungthim in ka tuten kin nei nge tin, Pathen bu mai te, ti ka kinepna hi mai jeng in. Tuni hin na Chapa hin pu tamtah anei, anei nai, ahivang. Ading ni chu, Kemjang a te, pu te, pu na pu na pa pu jong hing nalai in, kho le hi jong le hing nalai, adam nalai in, na pa pu ading nalai in. Tuni hin ka tute ho ka ga gel. Na pan jong pute anei nalai uva, nahon jong pute nanei nalai uva. Simlai nahi nauva, na exam pass nau na lolhin na ho jong. Na pute hon jong aga het nau, akipa ding uva, aga het. Kei na, ka kipah mama jeng in ka chate chunga hin. Hina khat a chun min cha anei cheh vangin ka chate ka kipapi. Hamna thei jong na lot pouvin. Na chung uva nung thusei na jong um pon, ti hin na pi le na pu tah na ga ti ka sang mai jeng jin. I nu i pa chun hung sei jet sa nai, an na ti i ti nai. Ahivangin, ahung kipatna chu i nu i pa, i pi i pu ahi nai. Ahivangin, pute phattheiboh chan la, na ho le na ho le na nei ho le. Chumil louva, ka chate hon, hin kong na man diu ka ti nom in. Tunia na lolhin nau hi na pute ven phatthei na pu jal uva, na pu man na chan ding. Pute sei ngai louva, hin pu na man vang le, pute tabang. Nikho jong hi i man lou kha chom lou ding. Phat chom a ga su tete ding a tunia. Na nu na pan kin loupi na bolpi na ga su tete ding. Chonphatna lam hen lang, chihna lam hen lang, themgilna lam hen lang. Lhagao thu jong le, mi vet jui thei. Insunga sei ngai thei, hin pu i man ding ahi ti chu. Ka chate ka ga ti nom hin. Na pi le na pu hin khu jong gel, geldoh leu chun tunia ka chate ho hin. Lungset um tah hi, na pi le na pu hin khu ka ga gel. Changa jin tunga jin, anin tunin Pathen lungset in, achanga in hon tunga in hon sumil levin, nahon themgilna lolhinna, maicham na ngah se. Pa ti a chu, seithem lou pumpum in, sunglel pumpum in, tunia ka kipah a, ka ga sei hi in, seidan ka them poi, geldan ka them poi, seidan ka them lou hi in, ka sei hi a nei ngaidam. Sei kha, malama jui thei a, pha ka chate dinga, ka sei, Pathen in, naho chung cheh a hin, ka kipah e. Mi tampi ka mu na, mi tampi mi tahsa. Khopi sung ho le insung mi tahsa damsel a eipui uvin. Pathen thangvah in ka, ama lamkai chang in lang, u le nao te chang in, ka chung cheh uva, Pathen ka thangvah e. Kitang pha ho hi. Insung mi ka u te nen hung ta ka phan. Ka hel a le. Kipa thu sei, hi vang sei, ka geldoh le. Pathen lungsetna kidang tah ka chang le, ka u te, genthei tah in ka upa te, mangcha jong le Pathen la kitahsah le. Ka u te jong le, ka khel a le, ka la che le. Ka u te sei jong le. Het dek in ka pon la, na ta pang in. Ahivang, Pathen lungsetna chang, het jil jal na, Pathen phattheiboh chang het, Pathen ka thangvah e. Chate ho na, chang se ho le. Tahsa a kitah ngai in, lhagao a Pathen het ngai in, nu le pa sei ngai le, ti ko, mo sei ngai ba, tang mai cham lou pi ta, kidong ta, het ti ta, no ji Pathen thangvah e. Kei jong mi bang a hou, kei jong ka, genthei lam en, Jong ni on ana sit na o ji. Maban kho a jong thil ma ui. Ken ngaichat kasempeh lou ding vang hon khong hon. Cha tho cha kasem. Pathen le ma Pathen ma nu le pa nasei ngai. Nanu le pa nasei ngai ding vang chan gei. Phat na pha, kin neo neo va. Chen a genthei tah in chen lou na. Kin neo se a changin, koi a tampi a kon a kon. Tun na mu khom ki an o van si sa lou. Na u na si di van genthei na van mo lu ko na. Genthei tah kimangcha. Neo lai ko sa sei thei na. Genthei pon sei sei lou na vang. Keima mihem ka poi lou vang. Ka sei he chun sei lou thei, ka poi lou thei hi jong le. Hichu a ka thei lou le. Kei na kei chu ahi lou. Kei khel sei va em Pathen min ngaidam na maicham ka sem ho. Ka sei kha jouse Pathen ei phatthei boh in tin. Maicham ka sem ho. Thona kile lou Pathen phatthei boh va sang ho ya pha a. Lolhin a chan be thei ding Pathen phatthei boh hen tia kon sei. Phat masapen tah in hitabang chan loupi, chan pha ichan uva hatchungnung i Pau Pathen thangvah in um tahen. Tua houlimnu chule kei chunga tah ahin. Chuchun in Goyang dalhah thu kipa thu seiyin, keinin Goyang kadalhah lhon hih laiyin. Ahile Goyang kadalhah lhon lou jeh a jong kachate hi matric pass lou dom tin kaga gel in ahi. Keiho hi ka u nen seitan, pasal thum kahiuvin. Kei hin achaina lang kanga ahi. Kei chunga pa alaipa hin a middle lai tah anga kit ahi. Alenpen pan phainai lang anga ahi. Lengvai mun thuma kapo ahi. Hia chu komnau hi ahel thei lheh jengin. Hia ka un jong, hitabang kin kagong e atile, hung lou ding jong chu kanom pon. Ni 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 thum ham chu network jong um talou, lai jong um talou, keiho lang jong ngong bet jeng ahi. Ama ngai nei tan lekha in thot in, envelope khat in lekha in hem, mi khat in choi in. Kavet in la Haolal Singsit ati. Iti dan a envelope ma kamin ita kikouna, kala gol hong khat in kong kati ta. Kasung chu ka hon le, ko mang min kamun, kipah lheh jengin. Hia chu, kachate jong, khat hi, vai chunga school ka exam bol lai in. Din na kan tuya, kipah tah kong kalson hi in. Hijeh in tuni khoa, insung lhasam ta jongle, pi le pu, loi le gol, chule, Pakai jal a jana chang, hou lhacha ho ahin, chule, khosunga, hiche veng sunga ward chairman pu ahin. Chule adang dang ho ahiuvin, ngailutna jal a tuna hiche insunga lolhing tah a pan in lahpeh jeh un. Keiman jong nachung cheh uva, Pakai min kipa thu kahin phong ahi. Cheng ni cheng thum kasei nom in. Kangaitona tunia insung mi tah gel diu chu. Iti dan a tuna hiche kin um thei ham ti hi kalungthim kaga khol in ahile. David in eipanpi chu hoiya kona hung ham tin. Kada in keiman thinglhang lam kave tin. Hijeh chun tuna hiche insung hi tuna hitabang kit ibol thei nau hi. Eipui jing uva. Hahsat ni, genthei ni, dammo ni, nehlou ni jongle. Eiveng hang hatchungnung Pathen eipui nau ti hi igeldoh diu ahi. Eiho kiloupi sah na vang ahipoi ti hi, chate hon nasuhmil lou diu ahi. Hijeh in tunin chate ho amit jona jong hi. Tuna hiche insung hichan gei phat na jong hi. Veng sunga pi le pu, nu le pa te ho, loi le gol te ho, haosa ho. Agenthei nikho, anehlou niu, adamlou niu ti jongle. Nana ven tup uva. Neh le chah nana kithopi uva. Sum holna thei thei hen sum nana holpi uva. Sum le pai kithopi thei, sum le pai nana kithopi uva. Tuna chan nahin pui jal uva. Hichan gei kaphau ti hi. Veng sung mite ho chunga kipa thu kaphong e. Hijeh in tunin jong. Alangkhat a sei ding. Minu mipa cha a ding kihi. Kei jong chanu thum toh. Chapa ni kanei in. Khat pa matric pha kahai tan ahi. Hijeh chun kachate kom hin. Lhangnom a kholmun a hiche le. Ilungdam seh jeng e. Eiho insung a hin tui hung so u boi iti le. Ani vei chan tui hung so tang kiti pai jeng e chu. Kivet un kati ji kachate kahi ji ne. Nu le pa toh keiho insung kaga kichoisang nai pon na. Chate chung chung te ho bu cho. Ken jong hin kahin kho hin. Kasim jing jeng e. Imai jong pa chu la. Hilanga komna khun numang chapa ju kham ai thuron kitom tom jeng tile. Hoila kamai kipa dong. Hoila kana tona kahat dong. Akham kham a jong, houbung langa jong lamkai khat kahi. Hijeh a amaho insung jal hin, kei kalhahsam nikho jongle, kahat be chu ahi. Hijeh a chu chu hin naote ho ni hin. Minu hin chate hi akikhou kha lheh nan, akil lheh nan, iti hil jongle chun chapat aman lou le, nahilna chu zero ahi. Hijeh in chate chunga kipa thu kaphong ahi. Nanu napa genthei nahet uva, hitia chu nanu napa nahil nau nangai uva, tunia mi ding vang chu imacha ahipoi hijongle. Bepun kapan sei bang chun, insung khat na chan geiya, chate ho, leilam dol jongle, namidoh mong mong tau kati pon, som hen chai tho hi. Nanuneo toh kihom jong kakipapi lheh jeng un, hijeh chun, tunung tuban kei jong le chate ho, sei ngai tah a. Nanaote ho, kei chate ho ahin, lhangnom a Napoleon chate ho ahin, hilna thei thei a nahil diu, hitia chu kitilkhou thei thei a nakitilkhou uva, nangho jal a hi, khonung teng le, keiho jong kamit louna uva kahung mitdoh diu. Min eimu neo nauva kon min hin musang na thei chu nangho khun amit teng chu, chate hon navel doh diu ahi. Hichun, kei jong kihung ngal tah a, chate ho chunga kipa thu gasei a, veng sung mi chule, hiche hupi sunga hou lamkai ho ahin chule, inpi pu ahin. Nangho chunga, hiche kin kibol thei louna. Hahsat genthei nikho jongle, nahin khoukhah uva, nahin put uva. Neh ding chah ding neina peh uva, nahin khoukhah nau tuna aga kam um ti chu. Kipa thu kasei doh hin tin. Kahoulimna sunga seikhel kingaidam utin. Chu chunte ho ucha dingin maicham gasei in kati, keima phat chan sutan ti.